Ka nam mipite ho, tuni Pallel Molnoi area frontline muna thilsoh chu themkhat kahin hilcheh nomin, kei hile VV hon ahung attack na mun uva commander pa kahin, thil umdan hi hiti ahi. Jingkah hi bu kaneh achai u, kaneh achai uva hi noma kakichol u. Jana duty bol kei a chu noma kakichol uva nomtah a lupna kakijam u. Tunia sergeant pa athipa jong hi bu aneh pat tah ahin ama hi nomtah a kitchen a tou ahin. Tua ahung kon ho hi gate ahin hon uva, chan hih vo, tia ahin kap peipei phat, akap dih phat uva hi keiho jong, ihin kap ta ipi ti kakap da diu ham, ijat ni nam, hijongle ihin kap chu thal kichoi a ipi ti kile kap da diu ham. Amaho bou pasal hilou ahin, kei jong pasal kihi ahin. Hiche phat na chu kakile thoh uva ahile, amaho chu sopi ho chu mi thum ahinkho ana bei tan. Nopmo akisa lheh in, ahinla keihon kapat u ahipon, amahon apat u ahin. Ipi jeh a ihung kap u ham ti jong keihon kahepouve. Jingkah hi pung 7 langa hi, Laijang langa jong, Laijang langa um kaloi ho jong aga attack u ahin. Athal jouseu, nomtah a bu aneh pat tah uva, Gypsy khat a lhailut uva, athal jouse alahpeh uva, tham abol uva, chatman lou a lha uva, athal jouse alahpeh uve. Chule Pallel a hi VV ho hi keiho hi kakinopmo nau jong imacha umpon, nomtah a kaum khom u ahin. Anilhah jongle kakichep khom jiu, kavale le khom jiu, kakikop u. Nomtah a hinkho kaman u ahin. Ipi tia hiche hi hung lhung thei em? Asunga hi pre-plan adihlou khat um ahi. Keihon jong kabol nom a kabol u ahipon. Kakihinsona thei ding uva chu kaki defense nauva kabol u ahitan, hiche hi nahet them diu ahi. Chule mi hi ikap kap bou kakap u ahi tunia chu theng pat na. Pallel a um VV lamkai pau Lalneo jing jong chu kamu ahi. Lalneo, ipi nangaito a choi nabol ham katile, he u, ken kahepoi, kei kajaopoi ati ahin. Kakap lou ahi. Kakap le naicha khat nei athi ding ahitan, kakap lou. Gangchal le nungchin, nachunga khoi kalha nompoi. Ipi dia, ipi nangaito a keiho hi nahung attack u ham katile, tunia attack hung bol hi Pallel a kaumkhompi ho VV ho hilou ahi. Mun chom a pat a hung u ahin. Janhi lang a pat a hi amaho hi kigongtuh sa dan u ahitauvin. Ipi lungnopmo na nei u ham, tulai nam organization teni UPF le KNO in nisa ho, drugs ho ahung kikha ho hi, cho jeh jong hung hi mai thei intin, khatvei a louchang ho akihal lhah ho jong chu amaho a jong hi mai thei in. Hiche nopmo sahna jong abol ham, ipi ti ham athuchen hi akihe naipon. Hichea chu nam mipite hon, UK hon VV ho aumnauva agakap ve natiu chu nasei talou diu ahi. Amuna um ngel kahin, kei jong kalupna muna eikap u ahin, Pathen eihuhdoh jeh a kahindoh ahi. Hiche hi nam mipite hon nei hetthem peh uvin lang. Asung thu lah hi ipi ti ham, koi lunggel ham, koi lhu ham ti vang hi tuchan in ken jong kahe naipon. Chule tunung tuban jongle hiche tobang ho hi avel bol lou diuvin katao thoi in ahi. Ijat nam ibang boi laitah a, kingailu tah a um ding laitah a, pankhom ding laitah a, amahon hiche tobang lung ahin gel u hi nommo kasah lheh e. Pallel muna kaumnauva jong frontline a kium cheh jongle, keiho amasang jeh a kaum uva, amaho asung hiuva kaum sah nalai. Kingailu tah a kaum khom u ahin. Asung langa lamkai khat le ni lunggel hoilou jeh a hiche tobang hung soh vang hi dei vang apung umpoi. Nam mipite ho lungset tah in hiche tobang thil hi hin vel sosah tahih uvo.